BYD on saanud alguse elektroonikaseadmete aku tootmisega. Lisaks on tehtud koostööd veel Mercedesega kui ka Apple'iga ning tänaseks on BYD's saanud maailma suurima autotootja. Meie aga vaatame seekord lähemalt BYD siili, mis muide ehitati konkureerima Tesla Model 3-ga. Ma pean tõdema, et kogu selle proovisõidu aja jooksul olen ma olnud üpris positiivselt üllatunud. See BYD siil on kogu aja jooksul tegelikult väga hästi toiminud. Ja mis puudutab selle auto välimust, siis näeb minu arvates selline lihtne disain, aga samas kiire ja ilus välja. Ja hiinlased on leidnud, et selle BYD puhul ei ole sul vaja väga palju midagi valida ja eestlased on selle valiku veel lihtsamaks teinud. Valida saad 6 erineva välisvärvi vahel ja varustuse poole pealt ei ole sul midagi valida, sest see auto tuleb kõige luksuslikumas varustuses nelikveolisena. Ja sisu poole pealt saad sa valida kas sinakas hall sisu või siis must sisu. Ja see ongi kõik, isegi velgi sa ei saa valida. Täpselt sellisena see auto siis tulebki. Ja sa ei pea lisavarustuse eest ka juurde maksma. No ja muidugi ei puudu sellel autol ka hiinlaste kiiksud. See BYD nimi tähendas algselt sootuks midagi muud. Aga nüüdseks muudeti see euroopapäraseks, maailmapäraseks ja see tähendab siis build your dreams ehk ehita oma unistused. Ei kõla just auto nime moodi. Ja järgmiseks kõik BYD automudelid on siis inspireeritud nimede poolest mereelukatest ja see siin on siil ehk siis hüljes. Aga hülge disaini siin ei ole ja ega selle hülgega pole siin väga suurt pistmist. Ja mis minu jaoks kirsiks tordil on see, et tagaluugi peale on kirjutatud 3.8S. See ei tähenda seda, et siin oleks 3,8 liitrine mootor. See tähendab lihtsalt seda, et selle auto 0-100 kiirendus on 3,8 sekundit. See oleks võinud olemata olla. Aga kui kõik see muu kõrvale jätta, siis BYD kõige tugevamaks küljeks saab pidada seda akut. Ehk siis nad kasutavad niinimetatud plate-tüüpi akut ehk plaatakut. See on liitium-raud-fosfaataku. Küll muidugi see ei ole külmadele temperatuuridele just kõige sõbralikum, ehk siis külmaga kaotab see aku mahutavust. Aga kui see kõrvale jätta, siis see aku on hästi kompaktne. Sa saad seda igatpidi konfigureerida, see ei võta väga palju salongiruumi ära ja see on ka energiatõhus. Ja selliseid akusid kasutavad näiteks Tesla oma Model Y-il ja neid võib leida ka muide Mercedese pistikhübriididelt. Ja selle aku üheks boonuseks või plussiks on ka veel see, et see on hästi tugev ka niinimetatud naelatorkele. Ehk siis kui sa naelaga seda torgid, siis selle aku temperatuur väga palju ei tõuse ja see ei lähe põlema. Mis tõttu peetakse seda akut üheks turvalisemaks maailmas. Ja oma suuruse poolest saab selle siili konkurentideks pidada BMW i4 M50, siis loomulikult Tesla Model 3 Performance'it ja ei saa ka siia kõrvale jätta panemata Porsche Taycan 4S. BYD siilil on 2 pagasiruumi, üks on ees, teine on taga ja esimese pagasiruumi suuruseks, ütleme, et sinna mahub seljakott ära ja niisuguse keskmise suurusega spordikotte. Tagaluugi puhul on niimoodi, et see nupp meenutab mulle väga palju Taycani tagaluugi nuppu ja see luuk tuleb üsna aeglaselt lahti. Muide ka siin on üsna sarnased nupud Taycanile. Aga pagasiruumi mahuks öeldakse 400 liitrit, mis on umbes 70–90 liitrit väiksem kui BMW i4 ja siis Porsche Taycanil ja millegipärast öeldakse, et Tesla Model 3 on isegi 200 liitrit või peaaegu 200 liitrit suurem pagasiruum kui teistel konkurentidel, aga ma ei jääks nendesse liitritesse väga palju kinni, kuna elu on näidanud, et see liitrite mõõtemetoodika on väga erinev. Aga see pagasiruumi avavus, sellega on niimoodi, et see on üsna madal. Laiupidi on ruumi, aga kõrgust siin väga ei ole. Aga pagasiruumi enda puhul sinna taha pole otsa ruumi küllaga ja et sealt asju kätte saada, siis jällegi pead vastu tagumist kaitserauda põlvega nühkima, nii et
mõnel aastaajal võid saada oma püksid määrdunuks. Teine asi on see, et siin pagasiruumi põhjas on umbes poole põhja suurune laegas veel, kuhu saad näiteks kõik laadimistarvikud panna ja muide, BYD-lt saad voolu välja ka võtta. Selle jaoks on selline adapter olemas. Nii et igati hästi lahendatud. Ainuke asi on see, et selle põhjaplaadi oleks võinud natukene paremini teha, kas või näiteks mingisugused hinged siia panna. Aga ju see peab nii olema. Külje peal on siin väikene tasku olemas, seljatoed saab alla klappida 40-60 suhtes, aga suusaluuki sellel autol ei ole. Nelikveoline siil arendab 390 kilovatti ja 670 newtonmeetrit. 800-voldise akupaki kasutatavaks suuruseks on 82,5 kilovatt-tundi ning maksimaalseks laadimisvõimekuseks kodus 11 kilovatti ja kiirlaadijas 150 kilovatti. Muide, üleüldine garantii on 6 aastat või 150 000 kilomeetrit ja akugarantii 8 aastat või 200 000 kilomeetrit. Siilile tegelikult kiiresti ei meeldi sõita ja minu jaoks on hästi harjumatu just see, et tegelikult see rool ei ole ratastega väga hästi ühendatud. Jah, ma saan sportrežiimis rooli jäigemaks või siis menüüdes surfates saan rooli jäigemaks keerata, seega ma saan natukene rohkem sellist vastusurvet roolilt, aga see ei tähenda, et see rool oleks ratastega ühendatud. Ja selle auto vedrustus jääb kiiresti sõidul pigem pehmemapoolseks ja tegelikult need madala veeretakistusega Continentali rehvid ei ole ka kiiresti sõiduks mõeldud. Need on madala veeretakistusega, need on kütuse säästmiseks või energia säästmiseks ja just kiiresti sõidul need kipuvad kiiresti libisema, läbi painduma. Seega need ei tee selle auto juhitavusele nüüd küll väga head. Aga samas see auto jällegi saab hakkama kiiresti sõiduga mõistlikkuse piires ja 0-100 kiirendus 3,8 sekundit. See on ikkagi vägagi kiire ja see kiirendus on kohene, see reaktsioon on kiire, nii et pigem ma saaks öelda, et see auto on justkui selline tänapäeva muskelauto. Ja kui sa tahad ikkagi nagu täpsemat sõitu, millega kurvilisel teel sõitu nautida, siis paraku BMW i4 M50 või siis Porsche Taycan on selles elemendis palju paremad autod. Siili tagumine ukseauk on tegelikult üsna lai, aga madalavõitu. Seega, kui sa oled ikkagi suurem inimene, siis sa pead ennast kokku pakkima, et siia tagumisele istmele saada. Ja arvestada tuleks ka seda, et see lävepakk on üsna lai, nii et võid oma püksisääred jällegi ära määrida. Aga kui sa siin autos oled juba, siis ma võiks öelda, et see on üllatavalt mugav. Ja kuna hiinlastele on tegelikult oluline tagaistuja jalaruum, siis siin on tegelikult põlveruumi, jalaruumi küll, aga jalgu esimese istme alla päris ei saa lükata, kui istmed on kõige madalamas asendis, aga sellest ei ole hullu midagi, sest põlveruumi on küll, aga istud natukene kükakil, ehk siis istme esimene serv võiks olla natukene kõrgemal, ehk siis tahapoolne natukene längu, et sa siis veel mugavamalt ennast tunneksid, aga muidu iste on pehme, see nahk on erakordselt pehme, vajutad seda, siis sa tunned, see on niisugune justkui siidine. Uksepolster näeb visuaalselt ilus välja, aga siin allpool on natukene sellist soodsamat plasti ja uksetaskud on sellised pisikesed ja need on polsterdamata, seega asjad hakkavad seal sees kolisema. Esimeste istmete seljatugedes on eraldi veel taskud, et saad mobiiltelefoni siia panna või siis mõne suurema asja. Siin keskkonsoolis on olemas ka nii tavaline USB kui ka USB-C laadija. Käetugi on ka olemas, aga see plastikust topsi hoidja on täpselt siin keskel, seega see natukene pärsib käetoe mugavust. Suur klaasist katus on. See on selline, kus katterulood ei ole, seega siia paistab kogu aeg valgus sisse ja mõned pikemad inimesed istuvad siin ikkagi niimoodi, et pea on vastu lage. 3 Isofix kinnitust on olemas, üks siin ees kõrvalistujale ja 2 tükki siin taga ja muide siin taga on vägagi hästi lahendatud Isofix kinnitused, ehk siis need katted on sellised kummist ja kui sa siia selle istme sisse lükkad, siis need katted painduvad sinna taha peitu ära, nii et need ei kao ära. Igati mugav ja mõistlik lahendus.
ja ega siin väga rohkem ei olegi midagi. Iseenesest visuaalselt näeb kõik vägagi hea välja. Ja keskmine reisija tunneb ennast ka suhteliselt mugavalt, kuna põrand on sirge, aga istumine on natukene kõrgem kui äärmistel istmetel. Ka juhikoht tegelikult näeb väga viisakas välja. Ehne Alcantara, niisugune kummias nahalaadne toode, kus on õmblused, istmed hästi pehme nahaga täpselt samamoodi, parajalt toekad, istme põhi on lai. Küll muidugi võiks põhja pikkus saada reguleerida, aga kuna eest serva saab ülespoole reguleerida, siis ma tegelikult leidsin endale mugava istumisasendi. Parajalt pisikene jäme rool füüsiliste nuppudega. Näidikute paneel jääb natukene rooli taha peitu, aga mitte oluline info ei jää sinna peitu. Ja tegelikult, kui näidikute paneelist rääkida, siis see on hästi mürarohkem, see on hästi palju infot, mis võiks olematu olla ja seda võiks saada natukene rohkem reguleerida, konfigureerida, personaliseerida. Tuuleklaasile projitseeritakse ilusti info, see on väga selgesti loetav, väga mõnus. Multimeedia ekraani on võimalik siis rooli pealt ka püstisesse asendisse panna ja puhtalt sellepärast, et siin osad on kurtnud, et natukene jääb rooli taha infot peitu. Minule seda muret ei ole olnud. Mis puudutab selle auto multimeedia tarkvara, siis ma võiks öelda, et enamus Hiina autodel vist on üks sama põhi ja siis selle järgi konfigureeritakse erinevad autod ja minu arvates see menüü on natukene segane, aga seda on tegelikult aastatega paremaks ja paremaks tehtud ja ma tean, et BYD on hästi entusiastlik erinevatele värskendustele ja nad kuulavad, mida siis kliendid soovivad. Ka uuse polstrid on viisakad ja allpool jällegi natukene sellist soodsamat plasti, uksetaskud üsna kitsad ja need ei ole polsterdatud, nii et asjad jäävad kolisema. 2 juhtmevaba telefonilaadijad siin keskkonsoolis, väga hästi laevad ja kui viimasel ajal on ikkagi mõningate autodega olnud probleem, et mul telefon ei taha juhtmevabalt laadida, siis siin seda probleemi pole olnud. 2 topsihoidjat, vasakpoolne on selline, et selle kõrgust on võimalik reguleerida, et siis vähendada seda efekti, kus siis pudelid jäävad jalgu igapäevasele kasutusele. Siis siin all on ka niisugune suurem laegas, ka jällegi võiks kummipõhi olla, sest asjad, mis siin peal on, kipuvad libisema ja kolisema ja muide siia alla on peidetud ka veel üks 12 voldi pesa, üks tavaline USB pesa ja USB-C pesa, aga sinna ei ole just kõige mugavam ligi pääseda. Käetugi on meeletult suur, sinna saad kõik vajalikud asjad ära peita, ka kindalaegas on parajalt suur. Istumisasend, nagu ma ütlesin, mugav, istmed parajalt toekad. Telefoni saad autoga ka niimoodi ära ühendada, et telefonis olevat NFC-d saad kasutada siis nii autosse sisenemisel kui ka käivitamisel, ehk siis sa ei pea võtit kaasas kandma. Ja juhtmevaba Apple CarPlay Android auto on ka olemas, mida näiteks Teslal ei ole. Aga ainuke asi, et Apple CarPlay pead sa kasutama niimoodi, et ekraan on siis horisontaalses asendis, vertikaalses asendis ekraan Apple CarPlay pilti veel ei toeta. Aga võib-olla tarkvara uuendustega see tuleb juurde. Ja mulle meeldib ka see, et ma saan personaliseerida, kui ma autosse sisse istuma, ütlen piduripedaali, siis auto läheb ise käima. Ja kui ma autost välja tulen, siis auto lülitatakse välja. Aga kui mulle see ei meeldi, siis ma saan ka tegelikult niimoodi personaliseerida nupust käima ja nupust seisma või siis näiteks nupust lülitan välja, aga automaatselt läheb auto käima või vastupidi. Ehk siis väga laialdaselt saab personaliseerida. Ja muide, seal autol on ka tünn audio helisüsteem, mis on mõnusalt mahlakas, aga võiks natukene valjem olla. Aga igapäevasel kasutusel siil saab kõigega väga hästi hakkama. Esiteks, olgu, mitte päris kõigega. Vedrustus võiks igapäevasel sõidul olla kohati natukene pehmem. Ehk siis mingitest küngastest, aukudest läbi sõites kipub see auto natukene rappuma. Aga muidu vaikne, kogu elektroonika on tegelikult hästi selline tagasihoidlik. Ja ma saan menüüst sisse keerata või sisse lülitada tädikese, kes hakkab rääkima igasugustest asjadest, näiteks sellest, et tuled on välja lülitatud või siis tema jaoks ületad see kiirust, kuna piirkiiruse teavitus näitab valet kiirust või selliseid asju. Aga kui sa selle välja lükkad, siis
auto on vaikne, kõik on mõnus, midagi närvi ei aja. Ja rajaabiline näiteks töötab hästi sellise rahuliku ilmega. Ehk siis lähed joone peale, siis õrnalt antakse sulle märku, et kuule, läksid joone peale, võtta tagasi. Aga see on kõik diskreetne. LED-tuled näitavad hästi, väljavaade sellest autost on hea. Kuigi tagant aknast võiks see väljavaade natukene parem olla, sest seal on see üsna selline peenikene aken. Aga BYD on sellele mõeldud. Rooli peale on pandud nupp, et ma saan sõidu ajal ka tegelikult sõidukaameraid vaadata. Ja siis ma saan ilusti näha, mis selja taga toimub. Jällegi niisugune hea lahendus. Küll aga tekitab natukene segadust rooli peal oleva püsikiiruse hoidja märgistus. Ehk siis, kui ma seda rullikut siia allapoole niimoodi vajutan, siis see näitab, et see peaks võtma soovitud kiiruse. Aga tegelikult ta seda ei tee. Selleks ma pean ka siinpool olevat nuppu vajutama, et siis tekib ka selline aktiivne rooli pööramine ka. Või siis teisele poole, kus siis on lihtsalt distantsi jälgiv püsikiiruse hoidja. Ja see väikene asi, no kui sa ära harjud, siis tegelikult ei ole sellest ka mitte midagi. Ja näidikute paneel, jällegi nagu ma ütlesin, et siin on liiga palju müra ja kui ma sõidan, siis mulle vasakul siin pidevalt näidatakse, mitu kilovatti mootor hetkel jõudu siis tarbib. Ja just kiirendushetkedel tekitab see segadust, sest et sa oled harjunud, et kui sa vaatad siia näidikute peale, et siis sa näed kiirust siin ja siis näiteks kiirendushetkel, kui ta näitab, ütleme, mingi 50 kilovatti või 30 kilovatti, siis sa võid ajada segamini selle jõunumbri kiirusega. Seega tahaks, et seda numbrit ma saaks siit välja lülitada, nii et ma näen ainult digitaalset sõidukiiruste. Siis mulle meeldib näiteks selline asi, et kui ma teen telefoni kõne kellegiga, siis auto keerab automaatselt vaikseks kliimaseadme. Võtab selle puhumise maha, et seda taustamüra ei ole, et ma kuuleksin teist palju paremini. Jälle niisugune väikene asi, aga iseenesest vägagi vajalik. Nüüd VLTP standardi järgi peaks selle auto akutäiega saama sõita 520 kilomeetrit, aga mina sain oma proovisõidul arvutuslikult 420 kilomeetrit, mis on iseenesest tavapärane, arvestades kui palju õhku on elektriautode VLTP standardi numbris. Ja kui me räägime selle auto baashinnast, siis selleks on 48 000 eurot. Ja selle baashinna eest kõik, mis sellel proovisõidu autolgi, ehk siis täisvarustuses auto, 48 000, kõik eluks vajalik on olemas ja rohkemgi veel. Ja kui ma võtan siia võrdlusesse võrdväärse võimekusega BMW i4 M50 mudeli, siis selle hind algab 72 000 eurost, kui me jätame soodushinnad välja. Ehk siis 30 000 eurot rohkem. Ja kui ma lisan siia võrdlusesse veel võrdväärse dünaamikaga Porsche Taycan 4S, siis selle hind algab üle 100 000. No, võib ka siia võrdlusesse võtta tegelikult Tesla Model 3 ja siin puhul mõistlikum oleks võtta performance mudel, sest et see on ligilähedasem oma dünaamika poolest, vähemalt paberil siis selle BYD siiliga. Aga Model 3 hind on umbkaudselt nihukene 60 000 eurot või nii. Eestis väga raske seda hinda öelda, kuna tegelikult Teslale ei ole Eestis täisväärtuslikku esindust. Seega on igal juhul BYD soodne auto, vähemalt siis, kui võrrelda seda tema konkurentidega. BYD Seal on korralik elektriauto, mis hästi varustatud ja mõistliku sõiduulatusega. Aga kui soovid teravamaid sõiduelamusi, siis tuleb vaadata palju kallimate Euroopa konkurentide suunas.